그냥 다 Muiya bai Sora songmani hinne khungna naitongo. Norok naitongdi tabo ke box sai rirka. Norok dang haike Muiya bai Sora no. Guys lamsuk piron ketol bologo. Tam jok maya ngine boloro khaya balok suka. Angke khumni budai thaya ni tongo do ke budai thai jak nugui rirwo. Budai busa bwa jak nugui rirwo. Norok khumni bung sai de mambai tamo hon. Komen khai sadi kisa. Buba bwa se ke thas ke baro. O khumni. Norok khumno ka tam honi hun. Sengke mono khum guntu honi huno. Norok tam hon. Saji norok no khum budai thai jak ni phuni geda. Iya khum mo. Ke buah bari to ka kam ke butu ke. Abo khumno do mono ka tam honi hun norok. Kisa sabai di. Ta ke Muiya phai na hari Sora bai sana hanine khungna naitongo. Norok naitongdi. Tabo ke box sai rirka. Muiya khuma no ke phunung maliya. Sanjay si bidu khanya ning ke ba. Ka kutukui tongka. Ta ke beramara khison desi nai. Norok dang haike Muiya bai Sora no. Tabo ke riso rirka. Ke kari sinai tabo ke kole akoi. Tabo ke tokti boru guri rirka. Angke bazani se tokti ruk sang thok jago. Norok mo bulai no ke tam hun. Moni bulai ang bung mamani pungi thangka. Tam jan huno mono. Busa basa kebun ka asayo. Norok bulai ni tam hun. Bolok ajo tinuk sinai. Norok next bolok malalai pinai.